Me neke ki kaupapa kē iaianei, kei te piki ake te tautoko i roto i ngā rohe o te motu kia whakaurua te reo Māori ki ngā tatauranga whai mana o Te Matatini. Ko Tainui, Te Arawa, Mātaatua, Kahungunu ētahi o ngā rohe e whakaae ana kia uru te reo ki ngā tatauranga matua. Kātahi anō a Kahungunu rāua ko Te Matatini ka hui, me te whakahau a Kahungunu mā te atamira o Te Matatini e ora ake ai, e rangatira ake ai te reo o Kahungunu. Mei kore ko te reo, kua kore tēnei whakataetae. Engari kua tata eke a Te Matatini ki tōna 43 tau, me te aha, kāre anō te reo kia whai mana. Competition rules will reveal themselves once the final decision is made. E whā ngā take kai te kawea e Te Matatini ki ngā rohe, ko te urunga atu o te reo ki te wāhanga whaimana tētahi, ā, he take e āki ana e Kahungunu. He take tino nui tēnei mea nei a te reo, mā, mā Kahungunu kia whakaora tonu mai i ō tātou reo, ararā ana i a Matatini ka kawe mai ranei i tēnei kawenga nei mō mātou. Ko Tainui rātou ko Mātaatua, ko Te Arawa, ētahi anō iwi kai te whakaae, engari anō a Tāmaki Makaurau, ā, ko tā Te Tairāwhiti hiahia kia motuhake, engari e tāria ana ngā whakamārama. Kei te kite atu ahau, he nui ngā iwi kua whakaae mai me whakauru te reo ki roto i te wāhanga whai mana, nā reira ki te kore Te Matatini e tahuri mai ki te ki te whakauru i te reo, ā, E tohu ana tērā kāre rātou i te aro ki ngā hiahia o ngā rohe. Ko te raru ia, ka pēhea te whakawā a ngā kaiwhiriwhiri i te mita o tēnā iwi, o tēnā rohe. Te mahi mā ngā iwi, ko te whakaemi i wā rātou kupu, ana, ka oti ane ngā kai, i ngā kaitito wā rātou titonga te tito mai, ana, Ka tāpirihia e ngā iwi he whakamārama nā mātou tēnei kupu, anei te tikanga, anei te horopaki. Ki te pērā, e kore e hapa, e kore e hē ngā kaiwhakawā. Me te whiriwhiri hoki ko tēhea te mea nui, ko te rahinga rānei, ko te kounga rānei. Rohe kāre nei matatau ki te reo, ā, he, he pai tēnei hei, hei whakapakari i a rātou kia aro mai ki te reo Māori, ana kia kounga ai te reo kei te whakamahia ki roto i wā rātou tuhinga. Hai āpōpō hui ai a Te Matatini ki roto o Te Arawa. Orini Tipene-Leach, Te Karere.